boss, you know we finally here, right? Ouais, oui. It's Friday then, it's Saturday, Sunday. What? It's Friday again. It's Friday, Sunday. It's Friday again. It's Friday, Sunday. It's Friday again. It's Saturday, Sunday. It's Friday again. Estelle, peux-tu nous expliquer qu'est-ce que tu fais avec ta chemise en coton ouaté? Hein? C'est une question, j'aimerais ça que tu répondes. Puis les filles, à un moment donné, trouvez-vous qu'il fait froid? Non, il fait chaud, hein? Fait que ce que c'est à faire en coton ouaté? I'm gonna do too much. No, I'm all in my bag, that's clutch. Feeling it, feeling it, feeling it. Every Friday, Saturday, Sunday, endless weekend on a wave, yeah. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? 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 Le bateau, c'est merveilleux. On vous attend, hein, il y a beaucoup de place, on nous a mis tout en fonction, oui, on a fait un petit tour tantôt, et merveilleux, on l'a eu hier. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. On est correct, on débute. C'est la course au plongeon. Let's go! Ça débute là. Hey, Zach! Ça continue. Hey! Ça continue. Hey, le papa. Wow! It's Saturday, Sunday, what? It's Friday then. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? Sandrine, est-ce qu'elle ira dans l'eau? Ah! Oui, Sandrine, vas-y, c'est trop tard, t'es mouillée. Let's go, Sandrine. T'es sur la pellicule. T'es sur la pellicule. Sandrine est partie. Oh! Mais quel saut! I try to push away the sorrow, but today it's too late. I try tomorrow. I think that you were kinda mean. Laisse-toi debout. Laisse-toi mettre debout puis t'apprends par... OK, là t'apprends par les... OK, comme ça. Bon, ouais. Bel cumul d'amour qui s'en vient avec Mathieu. Mathieu, il est fin, cumul. Hein? Out of your mind, out of your mind. Never been so uneasy. Jealousy got me freaky. Out of my mind. So I get out like Colorado. We had it over, what do I know? C'est parce qu'il y a trop joué sur la plage. Avec? C'est pas trop, il y a trop de Wi-Fi. Trop de Wi-Fi, le Wi-Fi est trop fort. Yeah. Disconnecté. Oui! Mais oui, c'est ça! Oh, il fait tellement beau, là. Ceux qui sont pas là, même de quoi, hein? Bonjour, ma chère. Oh, on va se baigner bientôt, là. On arrête de baigner, là. Scratch me up your CV. Out of your mind, out of your mind. Never been so uneasy. Jealousy got me freaky. Out of my mind. So I get high like Colorado. We had it all, but what do I know? I try to push away the sorrow. Là, c'est ça. Ça, ça roule. Elle aime ça, ça la refroidit. Oui.
Fais attention de ne pas y en mettre dans la face. Puis en mettre sur le front un petit peu. Un petit peu là. Un petit peu là. Puis là, ben, quand ça va, on n'apporte pas en cours. On apporte bien tranquille. Mais normalement, il est très excité après. C'est dans la caméra, là. Oh, ben oui. Ouais, t'as le... I get high like Colorado. I get high like Colorado. Bon, ben, OK. Capitaine Mathieu est là. Bon, on prend des chips ici en conduisant. Et contre le code de la navigation, ici, on a Claudette. Et Gabi qui est descendue. Oh. Et voilà. Et j'ai déjà les commentaires négatifs de la part d'une cliente qu'on débarquera à Lille. Hey, on a Claude aussi qui est là. Et avec Timmy, bien sûr, qui est là. On va lui ouvrir la porte en bas. Yes, sir. Et merci, Capitaine. Ça fait plaisir.